A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo longc noic diev, longc noic nyei zaangv mbuo ganh nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei hmuangv doic haih horh nor nyei juangc jienv yiem wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv diqv dien, gorngv taux gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih bueix njormh duqv ndo, njormh duqv yaauc. Naaiv ninh mbuo gorngv mbuo aav lamh bueix nyei ziangh hoc, heuc mbuo longc buoz orqc, tengx ndau wuov, mbuo hutv mbuo nyei naaiv biorngh naaiv mbu'zorng ngaangc faaux maengx yiem naaiv mongh maaih nyei gorn i bung naaiv, bun mbuo hnangv nor hutv waan faaux, waan faaux, weic bun ndau wuov mbuo haih bueix duqv njormh. Liuz zoux bun mbuo nyei jaangh, mbuo nyei jaangh ninh maaih domh jaangh caux wuov jaangh faix nyei wuov nqanx, zoux bun mbuo nyei jaangh faix nyei longx yaauc. Liuz aeqv, ndau wuov zoux bun mbuo nyei bangv yaac henv. Hnangv naaic mbuo seix zoux mangc gaax weic zuqc mbuo nyei gu'nyuoz nyei ga'naaiv naaic mbuo mv haih mingh duqv taux gu'nyuoz mingh tengx ninh zoux haaix nyungc. Mv baac da'faanh mbuo yiem ga'nyiec maaih haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv gorngv zoux liuz haih tengx duqv zuqc, mbuo seix zoux naaiv se longx nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, yie zuqc mingh taux gapv-jaaix. Maaih maaih mienh mbuo jiex njoux en nyei dorngx. Maaih ziangh waanc mienh maaih gaengh haih jiex Yesu nyei leiz. Yie zuqc mingh mbuox ninh mbuo hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leih nduqc zuiz nyei jaax. Se gorngv yie zuqc paav yie deic-bung hmuangx yaac zuqc mingh. Maaih zeiz kungx aqv, maaih yiem baengh orn guoqv. Haaix dauh gorngv yie se ngongh buoz ndin mienh yaac zuqc ninh. Yie buangh hnyouv a'hneiv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo zuangx mienh longc nzengc hnyouv lorz hatc maaz lorz baengh orn. Weic haaix diuc maiv lorz Ziouv nyei baengh orn? Ga'naaiv daaih guangc nqoi hnyouv, hepc hnyouv jiex maiv hiuv nyei. zuiz-mienh. Haaix dauh lorz yie ninh gengh haih duqv njoux. Duqv njoux se weic mienh buangh zuiz zipv Ziouv, Ziouv Yesu. Bun Yesu yietc liuz ziangh jienv yiem hnyouv. Yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, mingh mbuox mienh hiuv kuv fienx. Yie zuqc mingh mbuox mienh hiuv taux leiz nduov zuiz nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc longc noic, longc bangc mbuo nyei hnyouv dongh diev duqv caux jienv manc-manc zoux weic mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv. Se gorngv mbuo yie gorngv taux gorngv haih gunv duqv ganh, yaac haih jienv jienv zoux weic tengx bun mbuo i hmuangv haih juangc jienv laanh bieqc hnyouv laanh. Laanh yaac buatc gorngv laanh za'gengh jaaix, gengh maaih jaax-zinh. Weic naaiv nor mbuo jiez gorn, mbuo zungv oix zuqc maaih mouz deic aqv. Mbuo zuqc jiez gorn funx jienv, mbuo mbenc liuz hnaangx, mbuo dorng liuz jaa, mbuo oix yietc liuz laanh tengx jienv laanh ceix hmuangv doic nyei jauv, bun ninh gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv hiaangx, yaac gunv zoux gunv maaih mueiz. Ih zanc maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo haiz mbuo hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Laaix diqv dien sic mbuo yaac maaih lamh nzaeng. Dongh mv deix naaiv mbuo mv dungx sueih binc ninh hnangv nor yiem. Mbuo zuqc jiez gorn hnangv haaix nor zoux. Jiez gorn lomh nzoih a'hneiv nyei laengz gorngv mbuo maaih dorngx fih nzaeng nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc jiez gorn zoux horpc mingh, mv bun mbuo nzaeng jaax nyei jauv, mv bun mbuo meih haaix jangx mv guen yie, yie yaac mv guen meih. Mbuo hnangv nor zoux naaiv zoux bun mbuo i hmuangv ziang naaic laanh lengc laanh, dingc hnoi lauh deix mbuo ziang naaic haih nyiemz doic, yaac haiz mv gunv ninh aqv, sueih binc ninh nangh daic yaac baac mv zeiz nyei sic. Mbuo zuqc maaih mouz deic gorngv, yie oix goux longx nyei hmuangv doic, yie oix goux longx nyei cai-doix, yie oix hnangv haaix nor zoux maa, yie oix hnangv haaix nor zoux diex. Zoux bun ninh buangv hnyouv, zoux bun ninh buangv eix, yaac zoux bun ninh a'hneiv nyei caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc mouz deic, mbuo za'gengh oix zuqc siev ziex nyungc nyei. Nzunc baav mbuo haiz maiv nangc oix, nzunc baav mbuo nyei ga'qiex haiz mv yaauc, nzunc baav mbuo haiz zoux bun mbuo mun nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih mouz deic naaiv se longx haic nyei. Mbuo hnangv haaix nor zoux weic bun waac caux mbuo yiem wuov laanh mienh bun ninh haiz buangv hnyouv buangv eix, mbuo ziouc a'hneiv nyei zoux. Mbuo yietv gorngv taux naaiv nor, mbuo haiz ziex dauh mienh haiz haaix jangx, mbuo hnangv nor njaaux hnangv nor gorngv, naaiv se mv zeiz longx nyei jauv. Weic haaix diuc? Zoux haaix nyungc ga'naaiv yie zuqc zoux longx bun mienh? Zoux haaix nyungc ga'naaiv yie oix zuqc hnangv nor ndongc naaic nyei tengx mienh? Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv naaic haaix jangx mbuo tengx mienh nor, mv baac dongh mbuo tengx mienh nyei ziangh hoc, naaic mv baac daaih daaux nzuonx daaih tengx zuqc mbuo ganh. Weic zuqc mbuo zoux longx bun mienh, mbuo zungv oix duqv longx. Mv maaih haaix dauh zoux longx liuz wuov dauh zoux ciouv. Da'faanh mbuo zoux longx, mienh yaac oix winh bun mbuo longx nyei. Yiem mbuo ganh ginv aqv, yie oix hnangv haaix nor zoux? Yie hnamv daaih, se gorngv hnangv nor zoux, ba'laqc tengx ninh jiex ndaangc fai? Mv zuqc nzauh gorngv tengx ninh camv jiex ndaangc orqc, hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor. Gunv a'hneiv nyei zoux, haaix nyungc tengx duqv gunv zoux, mv dungx nzaeng, yaac mv dungx zoux qaqv jaaix, yaac mv dungx zoux daaih haaix jangx. Mienh oix zuqc zoux nyungc bietv mbuo cingx daaih zoux bun mienh. Ging-Sou zungv njaaux mbuo hnamv win-wangv. Hnangv naaic mbuo nyei cai-doix se mv zeiz mbuo nyei win-wangv. Ninh caux mbuo juangc jorm juangc namx nyei mienh, caux mbuo juangc biauv nyei mienh, caux mbuo juangc ziex nyungc nyei mienh. Mbuo oix zuqc longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnangv haaix nor zoux, weic bun ninh haih zieqv duqv Tin-Hungh, weic bun ninh buatc gorngv mbuo caux ninh naaic mbuo za'gengh oix caux ninh longx nyei. Mbuo mv zeiz dorh ninh daaih zoux mbuo nyei win-wangv. Hnangv naaic gunv zoux longx nyei, Mbuo nyei hmuangv doic oix yietc liuz juangc jienv yiem taux gox fai oix yiem mv mbuoqc ziex hnyangx bun nqoi doic. Da'yietv jiex se mbuo m'sieqv mienh. Da'faanh mbuo m'sieqv mienh funx dingc gorngv, yie oix yietc liuz nyei longc yie mv dauh m'jangc dorn, yietc liuz caux ninh yiem. Longc ciouv yaac baac mbuo mv mangc ganh dauh, mbuo yaac mv mingh lorz ganh dauh, mv maaih hnyouv weic aengx mangc ganh dauh fai nyiec nyei m'jangc dorn. Hnangv haaix mbuo zungv oix baav jienv, beu jienv, ken jienv mbuo nyei mienh caux jienv mbuo yietc liuz yietc seix juangc jienv yiem taux gox. Da'faanh meih maaih naaiv nyungc mouz deic, mv gunv maaih ziangh hoc mbuo maaih lamh nzaeng, mv gunv maaih ziangh hoc mbuo haiz mv horpc hnyouv doic, mv baac mbuo mv haih guangc, weic zuqc mbuo maaih ziangx mbuo nyei mouz deic mi'aqv. Se gorngv mbuo aengx benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo gauh yietc fatv oix zoux longx, oix zoux horpc. Mbuo mv maaih hnyouv mbenc jienv gorngv se longc douc mangc gaax, mv benx nor mbuo maanc guangc liuz aengx lorz dauh. Se gorngv mbuo hnangv nor mbenc nor, yietv maaih diqv dien haaix nyungc mbuo yaac za'gengh haih nyienz mv duqv aqv, nyienz mv jienv aqv. Mbuo oix gaanv jienv guangc, gaanv jienv lorz jauv bun nqoi. Se gorngv mbuo nyei hnyouv hnoi-hnoi mbenc ziangx guangc, hnoi-hnoi mbenc ziangx bun nqoi doic, naaiv ninh mv haih ceix mbuo i hmuangv jiu tong doic nyei jauv bun ninh gunv zoux gunv zuoqc, fai gunv zoux gunv nitv doic, ninh maiv haih. Mbuo hnamv nyei jauv naaic kungx caeqv jienv mbuo mingh, kungx waan mbuo i dauh lengc jienv mingh bun nqoi doic. Mienh caux waac mv gaengh bun nqoi, mv baac hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv zungv mingh go haic aqv, zungv lengh mingh lauh haic aqv, mbuo ganh lengc mbuo nyei cai. Hnangv maaih deix mienh longc jienv mv baac aengx mingh lorz ndau waac mangc maengc nyei mienh. Mangc maengc nyei mienh hnangv haaix nor gorngv, ninh mbuo hnangv wuov nor sienx. Maaih deix gorngv, longc jienv nqox, haaix zanc yaac nzaeng gorx jaax kouv nzengc. Ninh mbuo ziouc mingh lorz mienh tengx ninh mbuo mangc maengc. Mangc maengc wuov dauh mienh mbuox wuov dauh auv gorngv, O, meih dauh muoc aac, meih nyei maengc naaiv meih zuqc longc biei teix nqox. Biei teix wuov teix cingx daaih mv guangc. Ninh haiz mienh hnangv naaic gorngv liuz aeqv, mv nzunc nzuonx daaih nor, zoux nyungc horpc deix mv horpc deix. Ninh nqox zungv longx gau, haaix nyungc yaac tengx ninh, bouc duqv ninh ndongc wuov nyei, mv baac ninh mv longc aqv. Ninh gorngv ninh nqox mv benx. Dauh m'jangc dorn mv ziangh horngh, ninh ziouc guangc mingh aengx lorz da'nyeic dauh. Longc jienv da'nyeic teix, aengx gauh waaic diqv dien daauh dauh. Ninh daaih laengz yiem, yiem douc, ninh aengx guangc mingh aengx lorz da'faam dauh. Lorz taux da'faam dauh aengx gauh waaic wuov da'yietv da'nyeic nyei, mv baac ninh aengx diev jienv yiem, yiem douc. Mv nzunc naaiv ninh aengx guangc, aengx mingh longc da'feix dauh. Weic zuqc ninh sienx ndau waac mangc maengc nyei mienh gorngv nyei waac, gorngv ninh oix zuqc longc biei teix nqox cingx daaih dingh, cingx daaih longc duqv ziangh. Hnangv naaic ninh longc taux da'feix wuov teix aqv, gauh waaic, gauh orqv, gauh ciouv jiex jiex daaih wuov deix buo dauh. Hnoi-hnoi zuqc ninh nyei nqox mborqv jienv, ziangh sin buatc haaix zanc yaac maeng nzengc, m'zing haaix zanc buatc omx jienv faaux nziaamv nzengc, mv baac ninh mv mingh haaix aqv. Weic zuqc ninh sienx gorngv ninh oix zuqc longc taux biei dauh wuov dauh cingx daaih benx zien nyei ninh nyei nqox. Naaiv se yiem mbuo ganh sienx dingc liuz mbuo ginv sienx haaix nyungc, naaiv se longc jienv nyei. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo jiez gorn oix maaih jaa, mbuo zungv oix zuqc hnamv taux mbuo hnangv haaix nor longc, mbuo dingc hnyouv longc wuov dauh mienh, mbuo ginv wuov dauh naaic mbuo funx ziangx. Longc ciouv mbuo caux ninh yietc liuz yietc seix puix seix aqv. Mbuo mv guangc ninh. Mbuo yaac mv zoux sic daaih bun ninh diev duqv mbuo liuz siangx guangc mbuo. Yiem mbuo ganh dingc. Hnangv naaic mbuo oix zaangv longx mbuo nyei jaa naaiv se yiem mbuo ganh i hmuangv, lengc jeiv nyei m'sieqv dorn wuov dauh. Oix zuqc ndau waac liepc dingc hnyouv gorngv mbuo yietc liuz yietc seix longc nduqc dauh. Mbuo mv longc da'nyeic dauh. Mbuo hnangv nor funx ziangx nor, hnangv haaix nor mbuo yaac mv mingh, weic zuqc mbuo sienx dingc gorngv mv maaih haaix dauh longx nzengc. Dauh dauh zungv maaih dorngx nqemh nyei. Mbuo ganh yaac maaih dorngx nqemh, weic naaiv mbuo mv mingh haaix. Ziex doic mienh mbuo kuv jangx gapv jienv doic za'gengh aqc nyei orqc, weic zuqc maaih ziex nyungc sic zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo haiz mv hiuv duqv hnangv haaix nor aengx haih zaangv mingh wuov douc. Bun mbuo bangc Ziouv, Ziouv nyei cong-mengh haih tengx duqv mbuo. Da'faanh mbuo maaih haaix nyungc sic mbuo mv dungx zoux ziangx hnangv jangx mv maaih haaix nyungc nor, mbuo za'gengh oix zuqc laengz gorngv mbuo maaih nyei, mv baac mbuo oix goiv yienc, aengx oix zorc fai gorngv horpc mingh. Doix baav se maaih haaix nyungc yaac zoux ziangx hnangv mv maaih nor, caux mienh yaac gorngv mv maaih haaix nyungc yiem longx nyei, mv baac gengh zien beih ndiev ninh mbuo zungv kungx nzaeng jaax hnangv. Mv baac ninh mbuo mv gunv deix jauv. Ninh mbuo zien naaic sueih ninh hnangv nor, yietc zanc jiex yietc zanc. Mbuo da'faanh mbuo nyunc mbuo laengz gorngv mbuo za'gengh oix zuqc goiv yienc oix zuqc zorc nyei, mv zeiz nor mbuo mv haih yietc liuz juangc jienv yiem. Hnangv nor nyungc mienh naaiv nor, ninh mbuo nyei hmuangv doic za'gengh haih duqv zorc longx daaih. Ziex nzunc mbuo i hmuangv maaih lamh nzaeng, mbuo zinh naaic mv jangx taux fu'jueiv. Mbuo ganh nyei gu'nguaaz naaic caux mbuo yiem, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zungv haih ndanc dongz taux mbuo nyei fu'jueiv. Maaih deix domh mienh yaac za'gengh siev mv duqv ninh mbuo ganh, liuz aeqv, mangc mbuo nyei fu'jueiv. Zoux haaix nyungc mbuo yaac haih jangx, oix zuqc nzaeng jienv laanh bienv bun laanh. M'jangc yaac funx dauh gu'nguaaz se m'sieqv nyei gong, m'sieqv yaac funx gu'nguaaz naaic mv zeiz yie nyei gu'nguaaz hnangv, yaac maaih meih nyei buonc nyei. Weic naaiv nor, mbuo cingx daaih mv oix liuc leiz mbuo ganh nyei gong-buonc. Mv baac dongh wuov mbuo juangc jienv yiem, laanh hnamv laanh, laanh taaih laanh, fai laanh mbuoqc laanh, dongh mv deix jauv naaiv haih zoux bun ndo waac mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh yaac bungx hnyouv Ziouv. Tin-Hungh yaac bun qaqv mbuo aengx haih maaih noic nyei zoux jienv mbuo nyei gong mingh wuov douc. Se gorngv mbuo i hmuangv laanh zungv zoux doqc laanh, mbuo horpc hnyouv horpc norh nyei juangc jienv yiem, mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo yiem ninh ziouc zieqv duqv dongh mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv naaiv benx yietc nyungc kuv ndie, haih mingh taux fu'jueiv nyei hnyouv, haih mingh zorc fu'jueiv nyei maengc, bun ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh duqv yiem wuonv nyei jaax-dingh jaax-ndiev. Mv norm wuonv se mv zeiz zinh nyaanh, yaac mv zeiz kuh yiem kuh nyanc fai mbienc nyei jauv. Ninh benx ndo waac mbuo nyei hnyouv duqv beuv, mbuo nyei hnyouv haiz maaih lamh kaux, weic zuqc domh mienh i bung laanh hnamv laanh, laanh taaih laanh. Ninh mbuo mv nzaeng jaax bun fu'jueiv muangx. Ninh mbuo yaac mv la'guaih zoux naaiv zoux wuov dongh mv benx nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo mv gunv fu'jueiv, nzaeng jaax nyei ziangh hoc, haaix jangx fu'jueiv naaic benx la'fapv, fu'jueiv naaic torngv dorngx, fu'jueiv cuotv seix naaic hoic zuqc mbuo kouv haic. Se gorngv mbuo nzaeng jaax, mbuo zanc-zanc gorngv, naaiv zoux bun fu'jueiv haiz ninh mbuo ganh cuotv seix daaih zoux cuotv haaix nyungc. Haaix jangx ninh mbuo cuotv seix naaic caux bouc cuotv daaih, hoic zuqc domh mienh. Domh mienh laaix ninh mbuo kouv, laaix ninh mbuo nzauh, laaix ninh mbuo zuqc nzaeng jaax. Mbuo i hmuangv ziang naaic tengx jienv zoux doqc mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo ganh nyei gu'nguaaz caux mbuo yiem mbuo nyei biauv, ninh mbuo oix duqv zipv haaix nyungc, ninh mbuo yiem haaix nyungc dorngx hlo daaih, ninh mbuo ziouc haih benx wuov nyungc mienh. Weic naaiv nor, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc haiz gorngv mv nangc njiec ndongh, mbuo ganh i hmuangv sekv-sekv nyei gorngv, fai zuov fu'jueiv mingh pien deix, fai mbuo ganh lorz qangx mv maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo ganh manc-manc gorngv. Mbuo gorngv se mv zeiz nzaeng taux hingh. Mbuo gorngv se weic oix hiuv duqv za'gengh zien sic cuotv daaih naaic se laaix haaix norm gorn, haaix nyungc zoux ndoqv, haaix nyungc benx gorn-buonv fai gorn-baengx, zoux bun meih hnangv nor. Liuz yie ganh yie haiz hnangv haaix nor, mbuo gorngv liuz mbuo sung mi'aqv. Mbuo mv zorqv daaih nouz jienv, yaac mv zorqv daaih an jienv hnyouv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jangx jienv gorngv maaih fu'jueiv mangc jienv mbuo. Fu'jueiv se benx Tin-Hungh bun mbuo daaih goux, bun mbuo dorh nyei mienh, maaih maengc nyei ga'naaiv, mv zeiz saeng-kuv, yaac mv zeiz wuov ga'naaiv longc. Mv zeiz bun mbuo dauh dauh fiu ga'qiex nyei ga'naaiv, mv baac bun mbuo lomh nzoih tengx jienv fiqv, tengx jienv goux, yaac tengx jienv njaaux, tengx jienv zoux kuv nyungc zeiv, weic bun fu'jueiv haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Fu'jueiv faix ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv haih mangc Ging-Sou. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv domh mienh maaih haaix norm dorngx zuqc nqemh. Ninh mbuo kungx mangc mbuo hnangv ninh mbuo mangc Ging-Sou, dorh mbuo daaih mangc, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, dorh mbuo daaih mangc weic bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Haaix dauh fu'jueiv nyei hnyouv oix wuonv wuonv se yiem ninh yiem biauv nyei ziangh hoc, dongh ninh faix nyei ziangh hoc, ninh caux mbuo yiem, ninh buatc gorngv domh mienh hnangv haaix nor zoux, domh mienh hnangv haaix nor puix doic. Naaiv nqa'haav hingv yietc ndouv jienv ninh, bun ninh haih maaih hnyouv oix maaih jaa, oix hnangv ninh nyei domh mienh nor zoux, weic mv zoux dorngc fai mv zoux horpc ndo waac waaic. Maaih deix ziangh hoc ninh caux mbuo yiem jienv ziangh hoc nziex ninh mv hiuv lorqc, gorngv ninh duqv yiem nyungc dorngx se longx haic, bun ninh hlo daaih, ninh duqv cuotv mingh ga'nyiec caux mienh camv yiem. Ninh mangc dangh mienh nyei hmuangv doic, mangc dangh ninh a'nziaauc doic nyei domh mienh diex maac, bun ninh duqv beiv dangh, bun ninh hiuv duqv gorngv, O, jiex daaih naaic mbuo nyei domh mienh zungv longx haic niaa. Mbuo nyei domh mienh mv hnangv nor zoux hoic fu'jueiv. Fu'jueiv zoux haaix nyungc yaac dorngc nzengc, nzuonx taux biauv domh mienh hemx, taux biauv haiz aa die aa maa nzaeng jaax, taux biauv daaih haiz mv duqv nzieqc nzingx dangh. Aa maa ngopv fu'jueiv, ngopv aa die, ngopv gong, ngopv saeng-kuv, ngopv mbuo nyei jai mbuo nyei dungz, ngopv mbuo nyei liangx-ndeic. Ziouv bun mbuo biux mengh Ziouv nyei njang. Ziouv bun mbuo hmuangv doic biux mengh Ziouv nyei za'eix, biux mengh Ziouv nyei jiu-baang, longc hmuangv doic nyei jauv njaaux bun mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Naaiv benx yietc nyungc longx haic nyei kuv nyungc zeiv. Mbuo ganh oix zuqc ginv mbuo oix zoux haaix nyungc domh mienh, mbuo oix zoux haaix nyungc diex maac. Naaiv se yiem mbuo. Se gorngv mbuo mv kangv zoux, mbuo ziouc benx nyei lorqc nyungc zeiv, mv baac mv zeiz kuv nyungc zeiv. Zoux bun fu'jueiv ziang naaic youx, ziang naaic maiv oix maaih jaa, fai zoux bun fu'jueiv ziang naaic youx m'sieqv dorn, weic zuqc ninh maac ba'laqc ngopv jiex ndaangc. Zoux bun fu'jueiv nzorng m'jangc dorn, weic zuqc ninh diex ba'laqc ciouv jiex ndaangc. Zoux bun fu'jueiv mv oix Tin-Hungh, weic zuqc mbuo i hmuangv naaiv ndaam jienv mengh gorngv sienx Ziouv nyei mienh fai zoux Ziouv nyei gong-mienh, mv baac mbuo ganh nyei maengc zungv daaih mv puix yietc aax. Mbuo zoux nyei jauv yietc zungv la'hoic zuqc fu'jueiv. Zoux bun fu'jueiv bingx haaix mv zeiz, biaux haaix mv zeiz. La'hnoi cuotv wuov naaiv, mv gunv mingh doqc sou, mingh zoux gong, haiz sung dangh, yietv taux biauv daaih, haiz m'normh duqv nzieqc nzingx dangh, gamh nziex jienv yiem, fai haiz kouv jienv yiem, naaiv hoic zuqc ziex dauh fu'jueiv nyei maengc. Weic naaiv nor tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh nyei gong za'gengh maaih gong hlo haic, maaih dongh mbuo zuqc liuc leiz nyei jauv camv nyei, bun mbuo maaih Ziouv nyei noic, maaih Ziouv nyei hnamv, yaac maaih Ziouv nyei oix fim orqc. Bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc se yiem weic biux mengh Ziouv nyei njang, yiem weic ceix mbuo nyei fu'jueiv nyei maengc, yiem weic benx kuv nyungc zeiv bun biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh zuotc, yiem weic mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh oix gan Ziouv, yiem weic mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh oix sienx Ziouv. Mbuo nyei maengc hnangv yietc buonv sou, mbuo nyei maengc haih aengv cuotv Ziouv nyei njang. Mbuo nyei maengc se maaih mouz deic nyei, mv zeiz sueih mbuo ganh zoux, mv zeiz sueih mbuo ganh hnamv. Mbuo maaih Ziouv nyei waac zanc-zanc baav jienv donv jienv mbuo, horpc zuqc hnangv haaix nor zoux nyei bun mbuo zoux. Se gorngv mv horpc nyei, mbuo ganh oix guangc, liuz bun mbuo benx yietc jaa dongh waac ceix duqv fu'jueiv nyei maengc gan Ziouv. Mbuo zoux ziangx mbuo nyei gong nzengc, nqa'haav hingv fu'jueiv ninh oix ginv duqv ndongc haaix, ninh benx haaix nyungc mienh, naaiv se yiem ninh. Mv zeiz gorngv mbuo longc nzengc hnyouv zoux, mv baac fu'jueiv mv gan Ziouv, naaiv yaac mv zeiz gorngv mbuo dorngc, naaiv se yiem fu'jueiv ganh. Fu'jueiv maaih leiz maaih lingc ginv dingc gorngv ninh oix hnangv haaix nor zoux, oix yangh haaix diuh jauv orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Ih hnoi naaiv mangc daaih ziangh hoc yaac aav lamh nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo. Yie nyei ziangh maengc yie fungx bun meih, zoux Ziouv nzauh yie nyei maengc cing-nzengc. Yie noic-naaiv lorz ziangh hoc doix naaiv, doix-diec ceng mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie nyei jiem nyanc caux yie nyei maengc, yie zungv fongc horc bun nzengc meih gauh. Yie nyei cong-mengh yie hiuv haaix nyungc, zorqv bun Ziouv sueih meih ganh longx. O Ziouv aac, zungv meih longx nyei, zoux meih nyei naamh nyouz. Muangx nzengc oix fiev oix zoux haaix nyungc, dorh meih nyei hnyouv daaih bun Njoux Ziouv. Dorh meih nyei buoz daaih zoux ninh gong. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. O Ziouv aac, zungv meih longx nyei, zoux meih nyei naamh nyouz. Muangx nzengc oix fiev oix zoux haaix nyungc, dorh meih nyei hnyouv daaih bun Njoux Ziouv. Dorh meih nyei buoz daaih zoux ninh gong. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. Dorh meih zaux daaih yangh Ziouv nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.